ib cov me phooj ywg txhua leej txhua tus thiab nyob zoo rau hnub tshiab na. Hnub no ces tsaus ntuj lawm ces kuv tawm los ntsib nej pliag, vim tias muaj muaj kev nyuaj siab thiab muaj kev tu siab thiab, ces thiaj li yuav tawm los ntsib nej cov me phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces tu tu siab li os cov me phooj ywg, hmo no tsis yog hnub no, hmo no tu tu siab. Hnub no ces peb ib tug txiv hlob nws nyob rau nram lub zos Nas Tob ces nws tau raug tus kab mob COVID-19 ces nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Tu siab tshaj li na cov me phooj ywg na. Nws ces yog ib tug neeg laus paub tab paub cai, dab neeb tej los nws paub ua neeb, ua ib tug zauv vias qhia rau cov me nyuam kawm ntawv los laus li no twb so hiaus lawm. Yog ib tug neeg muaj koob muaj npe os, tab sis nws ho tau tag sim neej rau lub tus kab mob no lawm ces lawv yeej tsis muab nws ua lub pag lub xaus li ces ntshe yog lawv tsis yog coj mus ua kev cai me ntsis xwb ces lawv coj mus zais lawm na. Ces tu siab tshaj plaws li os kuv cov me phooj ywg. Puag ta ces lawv tias lawv twb khawb laib lub qhov lawm ces lawv tos seb cas sav thauj los ces lawv cia li muab nqa coj mus, ntshe lawv yuav coj mus faus lawm no na. Hais qhia rau nej paub hais tias tu tu siab li os. Ob hnub tas los no tus niam hluas nws tuag ces twb tu tu siab lawm tab sis nws ces ho tsis yog tuag kab mob, nws tes nws ho tuag nws li cas ces lawv tseem muab ua ib chim es no sawv daws. Ob hnub tas los ntawd ces lawv tseem pub ua ib pliag na. Ho tus txiv hlob no ces nws tuag kab mob xwb ces lawv yeej tsis pub li. Ces tag kis no lub sij hawm thaum sawv ntxov ces nws tsis sawv tau ces lawv muab nws thauj mus rau nram ub mus kho nram peb lub xeev no tab sis mus tsis tau txog ces nws cia li tau tag sim neej lawm. Tau tag sim neej lawm ces lawv rov qab muab thauj coj los ua, lawv nqa khaub ncaws mus rau ces lawv cia li muab tu zam thiab muab hnav khaub ncaws li raws li Hmoob txoj kev cai ces lawv muab hais tias ib txhia ces lawv tias muab zwm xab es mam thauj lub xab los no tab sis puag ta kuv mus nrad ces kuj tsis pom cov tub lawv hnav khaub ncaws ntsuab tas lawv muab nqa nqa lawm tab sis tsis nqa tuaj tuaj es tsis paub hais tias nqa xab los yog lawv muab ntim hnab es nqa xwb na. Txaus txaus tu siab li os, lawv tuag rau lub caij muaj kab mob no ces txaus tu siab tshaj plaws. Yog peb Hmoob lawv thiaj li lam muab rau peb rov qab coj los ua no, yog tias yog Nyab Laj ces ntshe lawv twb muab hlawv tag lawm yom. Ces tu tu siab heev li na. Thiab ntawm no kuv thov qhuas Maiv Thoj ne yom, hnub no Maiv Thoj kuj muaj lawv cem cem Maiv Thoj thiab, ib tus cem los muaj tus ntxub, ua tus hais li cas los muaj tas yom, tab sis hnub no Maiv Thoj kuj ua tau zoo tshaj plaws li lawm thiab. Nws kuj mus thau tau niam laus Nis lub cev coj los lawm thiab. Thov qhuas Maiv Thoj thiab Laj Tsawb thiab Maiv Lis lawv peb tus no na, thiab Maiv Huas Hawj. Thov qhuas lawv cov no, lawv tus cem lawv li cas lawv cov ces tsis tshua cem heev, cem heev rau Maiv Thoj. No ces kuv thov qhuas Maiv Thoj thiab lawv plaub tug no lawv kuj muaj peev xwm kawg, txawm tias yog poj niam xwb los lawv yeej muaj lawv lub peev xwm ua tau raws li lawv lub siab xav lawm os cov me phooj ywg. Peb hnub no ces muaj muaj kab mob tsis hais qhov twg los yeej tu siab ib yam nkaus li. Twb tsis hais ua kuv hais, nyob rau ib leeg nyob lub teb chaws ntawm peb no, peb tus niam hluas tuag lawv twb mus ua zog nram Nyab Laj xwb los twb kho tsis tau, twb los tsis tau ces twb tsis pom li thiab. Ces tu siab heev, sib ntsib dua na. Kuv tus me nyuam los quaj quaj thiab ces sib ntsib dua lwm hnub.